Kheroni chengbong along BJP mass joining along ASDC, Congress lapen ke APHLC pangrumpet pen 909 adon atum apui ingraidun. West Karbi Anglong 7 number Kopili MAC constituency along pini BJP mass joining along ASDC, Congress lapen APHLC asong atum pangrumpet pen bang 2,223 amuluk atum BJP asong along hu-or pidunthu. Labangso amei along kachetongdun alohi sarpo aman apeng pen CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso lapen ke Team Karbi Anglong atum chetongdun pen ke-ongdung ASDC, Congress lapen APHLC asong along kache-o pen BJP asong along hu-or kipidun atum aphan ingsamjin pen dengpon pusi nelitum athengno nangpa. Kopili মণ্ডল সমষ্টি, মণ্ডল অন্তৰ্গত থকা যিমান সাধাৰণ ৰাইজ আছে, যিমান মতদাতা ৰাইজ আছে, যিমান ভোটাৰ্ছ ৰাইজ আছে, সকলো ৰাইজক মই বিজেপিলৈ স্বাগতম জনাইছো। আমাৰ BJP Chininglo. APHLC party pen dak nangkele ateng pulote don 999 do. 909 lake APHLC party pen lo. Lapen Congress pen lake 226. Don 226 do. Lapen ASDC pen ke 84. Don 64 do. La BJP apoho abang nangpiponpo. Nanglitum ning oi-edet non, nanglitum kejoin si rangsa dak stage along vang neliphan bonta apor ta nangpikpo, chejang chejang kedai lasi nanglitum methang methang adim along phur pen dak itum party amonit do vangpo, nanglitum aphan lasi dak si nangdengponpo. La aphrang aphan nanglitum pa aphrang aphan, la aphrang aphan, aphrang aphan nanglitum. La stage atum along dena nanglitum. Un-an atum dak aphrang vang le tame, nanglitum arjang tang atum an abang dak stage aphrang an vang-et. Di sita chok. Lapen sarpi sarbura atum abang ke dak kang si sadak pulote nanglitum adim along thurlo, nanglitum adim along pensi nanglitum aphan nangdengponpo. Langpi dopik lang. Lasi a-list abang dingthupik, do dothulang dak, Chengbong pen dothulang, Longki Rongpi, Dewan Rongpi, Serdihun Rongpipi. Lo, lasi nanglitum abang ning klasap ning mesen pen nanglitum methang methang adim thur pen nanglitum BJP a-party pen nanglitum nangdengponpo, lasi nanglitum. আমাৰ 6 নং লোকসভা সমষ্টিৰ সাংসদ অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়া, হাওৰাঘাটৰ বিধায়ক দৰসিং ৰংহাং ডাঙৰীয়া, ডিফুৰ বিধায়ক বিদ্যাসিং ইংলেং ডাঙৰীয়া, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্যসকল, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ সদস্য সদস্যাসকল। Si non abang ke angton aphan hangpon-et un-edetpo. Angton aphan hang-et-pon-etji de dopik, lasi non abang ke bang athom amen si dak angsong anghangpon chotpo. APHLC la pen abang ke lahenlo.